Tahukah kamu bahwa ada olahraga seru dan dinamis yang menggabungkan kecepatan, ketangkasan, dan strategi dalam satu permainan? Namanya adalah chase tag. Bayangkan sebuah arena penuh dengan rintangan, tempat dua tim bersaing dalam pertandingan seru. Dalam setiap putaran, satu orang menjadi pengejar dan satu lagi menjadi pelarian. Tugas pengejar adalah menangkap pelarian dalam waktu yang ditentukan, sementara pelarian harus menggunakan keahlian parkournya untuk menghindar dan bertahan selama mungkin. Dengan rintangan yang beragam dan strategi yang terus berubah, setiap pertandingan chase tag menawarkan ketegangan dan aksi yang tak terduga. Olahraga ini tidak hanya menguji kecepatan dan ketangkasan, tetapi juga kecerdasan dalam mengambil keputusan cepat.